Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni mingguta sadarion, ima minggu ekstaudi. Dapatan na saya tangihon masuaraku ali Jahoba. Do topik ditangihon Jahoba do suara ni bangsona. Tapasonang marohata, tapuka maparminggota, tapuji Tuhata marhite de nomor 595 ayat sada sahatro ditulu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na di banua gijangido to di parbadia, tuaka namangidohosa. Haleluya. Martang yang mahita. Alay Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami na di banua gijangi. Usehon matodim nabadiai dohot hapistaran nasihan hoi. Tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai. Di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras niro hadinaposom majami tahun hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai.
patoktong mahuhut rohanami manguloy ho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita, sian buku de nomor 796 ayat 123. Tatagihon mapatik ni debata di minggu sadarion ima sian patik paunopon dohot lapatanna. Patik paunopon unako mamunu. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hitaolo mabain sahit-sahit tunasa na mangolu. Iko roha pangulu hodo rohata dinasa na mangolu olat nido sahatna atong rap mangidugo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patiknai ali Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hapa patiknai amin. Maredehita sian nomor 470 ayat 2 dohot tolu.
tato potima dosata diadopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ubay dipangidohami. Say sudah timatoru-torum asa unang mangunai betuhami. Say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Songono dohata ni Jehovah. Una koma biar ayahu dosi luluhon ho. Nungapola hujo goarmu. Au napuna ho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dehitasian buku de nomor 712 ayat 1-2. Epistel di Minggu Sadarion imana dienet sian sada Petrus bidu 5 mamukasian ayat onom sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat soring. Atong patutoru hapuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu ditikinai. Torang marohamuna, dungo mahamu,
nama otao do alomuna si polisi songon babiat nama rawang mengalului si bodutonna. Alai yang gode bata napuna saluhut asiniroha naung majou hamutu hasangaponna na manoktomi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patoguonna dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor suhoni olak ni do sahana martua do nato mangiun hatani debata jala na opsa. Amin. Mari dihitasian buku di nomor 632 ayat 1-2. Portibion rap mahita medok au korsea de debata jagoba Payut-yut martiting namasa di bagasan huriata di nasa mingguan. Ruas nama nopang huriat. Tajalodo gabe ruas nama nopang di huriata ima keluarga halumban gaul inang buru siregar inganan nasida di mes lubiomet puskesdat jalan Jankes angkatan darat Munjul kelurahan Munjul Wiktolu. Nabaduahon
mutasi Padita HKBP Resort Cibubur. Tajalodo surat keputusan ketetapan pengurus HKBP taringot perpindahan Padita Resort ima Pendeta Posma Naibaho STH pindah tu Pakobasion Naib Baru tu HKBP Resort Bandung Barat Distrik Sapulualu Jabar Tendif Gabe Pendeta fungsional dohot surat keputusan ketetapan pengurus HKBP Pendeta Roden Febri Sitorus MTH Gabe Pendeta Resort di HKBP Cibubur Pakobasion Nasidahian di HKBP Resort Jalan Pelajar Medan acara temu pisah tanggal 6 Agustus 2020 napatuluhon Dewan Koinonia mulai minggu sadarion nunga jongjong muse sada punguan ama di Huriata imana margoar punguan kor ama Immanuel saya anggiat madenggan mardalan punguan kor ama Immanuelon bahen sangap di Tuhata Rajani Huriai ima songon pengurus ketua Amang J Si Bagariang Sian Wik 12 sekretaris Amang B Sirait Sian Wik Pitu pengajari Amang S Rajaguguk Sian Wik 12 Perheheon RN HKBP hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 di Patupa Huriataro Pamuhai Perheheon RN HKBP Maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB pesta puncak Perheheon di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 jadal tersurat di Warta Jemaat. Namangihut senam jantung sehat seksi ama. Hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 patu paun di seksi ama do senam jantung sehat 2 hari ganuk bulan. Dimulai pukul 6 WIB maringanan di halaman gereja. Pinangido tu sude ruas ama asareta madohoti ulauni. Napaupaton Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huriata na di bagasan Parsahiton songon naung tarsurat di Warta Jemaat napalimahon buah-buah pesta perjolo perningotan Ari Hasa Saurni to di Porbadia hari Minggu tanggal 20 Mei 2020 ima pesta perjolo perningotan Ari Hasa Saurnito di Porbadia manangna pesta Kosta perjolo di Patu Pahuriat tado permingguon songon nasomal namangikut pesta paduahon perningotan Ari Hasa Saurnito di Porbadia hari Senin tanggal 20 Mei 2020 ima pesta paduahon perningotan Ari Hasa Saurnito di Porbadia manang pesta Pentakosta kaduahon di Patu Pahuriat tado permingguan masuk pukul 10 WIB olan sahali permingguan namanghihut hobar tu program kerja ni Huriat tahun 2020 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria naso pasahaton pelian tahunan asa di pasahat bema pelian tu tahunan tu Huria manang tu situa wik nabe songonima tikting na masa di bagasan mingguan tu hatama masuk. Tabigima kor sian punguan ina pada hari Kamis diuduti dohot punguan kor ama pertukuan.
Mari dehita sian buku de nomor 770 laos tapasaha ma piliata. Sunang tiap pun
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni dibata dihita di minggu eksaudi imana tersurat di 2 Samuel bidu 22 ayat sada tolhas tu ayat pitu songonom madidok disi. Dungi dihatahon sidapi ma tu Jahoba akahatani edeon diari dungna pinaluani Jahoba ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot sian tangan ni si Saul nin nama Jahoba do dolok batu diau dohot hapur sakku jala si palua au di batado partano batu aku marhaposan tuibana doau lombu-lombuku dohot taduk ni partuauku paroding-oding aku dohot hapur sakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sai hupa jauh-jauh do Jahoba natamasi pujioni jadi malua ma au sian akka musuku nunga pola dihaliangi akka obak ni hamatea nau akka sungai ni hajahaton manonggoti au nunga pola dihaliangi akka rate ni banua toru au dilikupi akka jorgong ni hamatea ni au jadi dinatar gogoti au hujau do Jahoba jala hupangiar anggukku tu debataku jadi ditangihon nibana suara kisian jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ido saat ni turpuki hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus di guarido minggu tasadarion ima minggu eksaudi namar lapatam mai boita jaha di pesalmen bidu 27 ayat pitu molo di cover jamita nadong di titingta takas do tarsurat disi dina disuarahon dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan kasihanilah aku dan jawablah aku di hata Latin di dok audi domine exaudi me molo di hata Batak di dok sai tangihon ma suaraku jadi molo di dok sai tangihon ma suaraku alusan ni Jahoba au boido gabi tebba pakirimon ni badung mabegion pasti ada kekuatan yang baru yang muncul ketika kita mendengar kalimat ini. Karena seruan ini menyatakan siapa saja yang berdoa, satu kepastiannya adalah Tuhan mendengar. Boido dibayakop kamu sugari makatai hamu nga satu ngajom makatai itu ya nakon HP dang ditangi hok kamu. Bodo pakai kilalam muna. Pasti suguhir roha. Bering makan anak ni oma nama malosongoni. Tornita lo Roma makna tong songoni di bagasan rohana anak ni among namaon tornin namuse marsia lusa-lusan nasida di bagasan rohana holan ala nidang ditangihon alai atsura ditangihon ni anakon genup akka pakateyota totu pakilalaat tapi songoni masonangna songoni malabok pakilalaat ta molo ditangihon jala diulahon genup akka nahinatahon tarhira songonima musehita itu donga jol madopi ya nakonika donga jol madoi apalagi ma ditiki namar tangia kita jauh-jauh tu debata laos ditangihon tangiang ta api tordapok rohata ama hira-hira pangiduat tahuduli tadi son ama pangiduat tanian na prioritas na ikonnya ditangihon debata mulu misal na hudok tuhamu tordoko kamu masonari tolu pangi dua muna ngadapok be dang dope ala sikop sudete olo songoni gebedang di botoi mana be martangi yang manangnya kon nariko di dirina ala pakilalaan na molo nga di si behe pengi ngalabok pakilalaan hape dang dope
Karena ketika dia akan pergi, ketika kita tidak bisa mengatur bagaimana parhepengoni, boy do suruh pikirata alani ido kepastian yang berlaku. Tuhan mendengarkan suara anggu-anggukta. Ditiki hagu gotak kininna. Ditikilah serohaki ditangi hodo. Adong sada carito ma nama ripola ma dohono non. Taringo tu sada lali elang. Di ida ma di laut ngadong santapan natabu imadeke. Ditiki ibana mamereng deki pitor dibuat imana masa ada ancang-ancang asaboy ditakubana dekion. Dipatuki ibana ma pamanganna asa dihapitibana ma dekion. Baru neng habang imana dibayam ma dipakna dicengkram ninna kan. Hape pitor topi mana habang lupa ibana. Dan apa lagu guhiak dibayan gabi malu ma dekion. Alai dang na lahotu lalii nanang idawota. Tu dekido. Sugari ngadi takup lalii deki. Kita bisa bayangkan bagaimana pergumulan kita yang begitu berat, yang mengancam kita sampai kita tidak bisa lagi seolah-olah bernapas dengan lega. Manang boy dohono tam menak mo do pedang boy be. Manang dodohonon dang boy be iba mangan dengan bahagia. Songoni ma pakilalani deki. Alai di simalua deki madabu. Tulauti muse. Songoni ma Maria iya marulup-ulup yang rohana. Bagaimana ketika kita boleh keluar dari setiap pergumulan kita, dari ancaman maut, sukacita itu akan meluap-luap, dan jangan lupa untuk mengucap syukur. Akhirani dongeng ni dana dui, ditiki cicak, ditiki na mate lapu, marungu tunggu do cicak digijang. Alai ditiki topu ma galak lapu, lasir rohana sida martopap ujung nama dabu. Olo do songoni jolma, molo pasona kurohana tidak terukur kebahagiaannya, maka kadang dia bisa jatuh seketika karena dia lupa diri. Alai kebahagiaan neng dohonokku ima ditangihon jahuma suara angguk-anggukta, laos ido nama bahen adong kelegaan sonang pakilalaan dung ditangihon. Itu yang kita harapkan. Ikon jumolo do tu jahuma iba pasaton anggu-anggukta aido pakirimota. Molo turpukon lakin didokon sayhupa jauh-jauh do jahuma natamasi pujioni. Dang holan didokon sayhujau wala sahali. Alai molo didok sayhupa jauh-jauh ada berulang-ulang. Ditiki si Abraham mangido asa marianakon ibana sian si Sarah. Mungkin hita nama nangyakon akatang yang tanakin na toluh na hudokoni. Itu masih seminggu ini kita doakan. Mungkin masih 1 tahun ini kita doakan. Atau mungkin masih 2 tahun. Bayangkan jika si Abraham itu berdoa terus menerus kepada Tuhan. Iman endok na sayhupa jauh-jauh. Dapotan di mana? Dapotan. Di namar habing itu nibana. Manangiakon ganuk akan nanihirim ni rohana. Saya jupangat dolas ni roha. Saya jupangat do dihalak na mangido. Molau mandokon MCK mintalah, carilah, ketuklah. Bukan MCK yang lain-lain. Mintalah, carilah, ketuklah. Molau atarna maol dapot apa yang ngamar tanginya kita. Olo dokan ningok kan. Molo on gati majodoh MCK inakikan, mintalah, carilah, ketuklah. Pasti kamu akan mendapatkan sesuai dengan apa yang kita harapkan itu dan sesuai dengan kehendak Allah tentunya. Molo didok prioritas ngata atu si bei na dia manatumi bona ikon si pangido ota.
Alay molo nang mangido kamu di hati bo ni pangkat, gaji do lana asing. Ingot tamu ma, orang yang berada di tempat yang tinggi ibarat orang yang berada di bangunan yang tinggi. Maka jika datang gempa, dia akan lebih cepat dihutur asamadabu. Alay molo hoddo o jahanna nang sati bana di hati boon, boy do jupangan di bana di ketenangan. Sama seperti orang yang naik pesawat. Molo ibarat nadong turbulensi, boy do iba mangorom diri niba sonong mabiar marhiti na martangiyang. Seperti itulah kadang kehidupan ini. Kita digoyang, digoncang begitu kuat. Tapi ketika kita hupa jauh-jauh do jahoba nata masih pujioni, artinya perlu ketenangan di dalam hal berdoa. Dakumoto manginang huripu dodung satau di Jakarta beda do di Medan molo mar pesta marulaon nalau martangyang mangan. Molo di Medan martangi yang mahita ina padita ma. Molo di Sondang adong apala tradisi, molo di Medan tradisi, molo dong namar pesta pangulian pamuli boru, padita manang situ ado nama bentang yang manga do manutup. Di son hiramago do hurasai dakuboto mulai tahun pigay dakuboto alay do honok kuma sursar do halak ditikin na law martangi yang manganon. Geriada martangi yang mahina itain na parhalado manang na isipin mabaitangi yang adong do pinamanal tali jagal. Dakuboto buhay. Ati nasa rupa do pangalamata. Ala baru marulaw kami tu siatar manguli toku atar songoni do pe martangi yang mahitain na kan memang naikon jaga di diri ni badotong. Unang pala ta bereng-bereng hala na martangi yang do mana manangdang. Pokok nasa dok molo di dok martangi yang nilopi matangan niba. Pas mardela niba so may iba di hajong-jongan niba. Unang pola tu dia mangaluli hudulan. Kolan mangaluli hudulan nga aminin na situay manang paditay. Ubay ni ino rikot ketenangan. Geriada ditikin na lama betangi yang pe polo do diusap pun raja parhatay. Hatop da inang tangyang mangad doon. Torina. Gabibingung iba naman yung marhudo naik kamyon na rokuma. Hape molo martangi yang halak rikot do tenang. Dalam keadaan yang betul-betul berharap supaya makanan itu menjadi kesehatan. Nang pijagal na nialang. Dang nama bain hati boon kolesterol. Kan itu rikot do ketenangan. Molo gaori ba martangi yang isi na tangihon dengan dombe. Ubay ni ido perlu ketenangan fokus ketika berdoa. Makuba si maaw ya di HKBP Sentang Resort Kisaran. Molo siya tari rel kereta api kedua belok kanan. Coba kamu mamolo tuhu tahamu te. Jadi tiki martangi yang holan nagaori na taon lo mabetangi yang. Akasitangnya konon inamang situa matong alaon tangi yang sian naro di partangyang anon dungi di pangido mangido majuau tangi ko kamu majo buruta neng wisuda enak buruta si pai dua oido di dia wisuda enak kana diba alalas rohana tong oh wisuda dia hadoi mana di Semarang enak ala neng tu siat tong aka SPH asa paingot tong itu kan tong doon marketing manguru SPH dua won di Semarang enak jadi oido manguduk mamusi gudang akatangiangon ngahudok ditikiaw na marjamita cata inang anon lupa ngaso mali mabay tangiang oh lupa dia lusi depe masuk ma dung sipul jamita tangiang sen perjabu do tangiang sen naro masuk mainangon martangiang ali Tuhan di mata manami mau lihatin nunga di papunguho kami di son di bagas ni keluarga namion nunga taruli kami di hatam na badiay Tuhan di pangiduan ni amanami inanami perjabuon naneng wisuda ma boru nasida sipai ina lupa mana si pesada dua tolu dang ningot alai digoit amat tanah dihabirangna dua enak dibayar tanganna asa unang terbigi suarana si pai dua naneng borhat ma amanami inanami tuh inna mamuse jadi rodongan nion na di siamunna mungkin lupa juga
Dang diingot na tu Sumarang. Dido, tu Makassar. Ina. Roma tong. Ina taon. Daong. Semarang do nakin. Ina ma. Jadi di dia do na naing dohonon tadi si. Holan na di bagasan satu. Amin tangyangon. Holan na hutur ma ala top up triple atong dinding ni nasida. Jadi molodong na mekel kan hutur-hutur do triple ki. Gabi sudah na makilala na mekel na rak martangyangon. Kan nung gagait di na martangyangi karena apa? Dia tidak fokus. Dia tidak mempersiapkan hati dan pikirannya. Terkadang kita merasa molonong soma lama betang yang hiraholan sebatas hasomalo nih. Tidak berasal dari dalam hati yang begitu murni dan fokus untuk berdoa. Mangido tutu di bata. Omma Tuhan si pangido on nami. Omma si halasono nami saliling na mangulu kami. Mamukasian akan namasa lasmi roha dohot agogotan. Toktong doho madongani hau. Jadi ado na masa diturbukon. Masa tahatai taringo tutangi yang HP ngalewat minggu rogate. Saat itong na turbukon, ede puji-pujian ni si David doon. Ede puji-pujian na ala niyaha. Ala malua ibana sian SMS. Jodoh kan? Senang atau suka melihat susah. Manang balik sa. Susah melihat hima. Seru deh, di pabalik-balik petong doi, aju katon ni roha doi, late ni roha doi, nama korhon dosa, alani holan pardonganon nasega, boy do sursar di parsahu tahun. Holan dua halak don, manang tolu halak tabain, manang opat halak, otik do pe opat kan? Alai na opaton, boy do maben sursar parpungan di dia pe, karena banyak yang tidak profesional di dalam mengendalikan dirinya. Molo ibana dope presiden dangolo au mangiuton sude akka nanidokna torinna dukan molo ibana wali kota la soolo au inna molo ibana dope padida di sidang olo omma jugul ni roha late ni roha nama baik kita sursar do di akan naing mangulahon nadingkan apa yang harus kita perbuat taida masih Daud ditikina masa pangaliliun tu ibana marhite si Saul ala sogoro hana mamereng si Daud dangola ni gudakian akan namasa di tonga-tonga di parngoluanna tapi ingat dia tidak salah arah dia tetap berdoa kepada Tuhan nang pegudang akka parsuriun di ngoluna dia tidak berhenti pajou-jou gorni di bata ya dorahita ate am anginang mangadopi ngadinggan ulota tutudo marsitutu hita mangulaw na kaulota alay torok na makasugohon nading gado ni ulahon alay adong tong na makosomi iba nga baga ni bahin hapi na law tu iba na musemay do iba di hosomi tapi apa yang harus kita lakukan tanya ko ni bana mangido tangya kita ditudu ibata baik kok kamu majo parsoryon na masa di si Daud. Pola mandido ibana gobaran-gobaran tarhira songod dia mamuka sian ayat 5:1 onom didok. Nunga pola di haliangi akka obba ni hamatian nau. Akka sunge ni hajahaton manonggutiaw. Nunga pola di haliangi akka rate ni banua toruaw. Dilikupi akka jorgong ni hamatian niaw ninna. Bayangkan dia seolah-olah berada di dalam gua, kemudian dia berteriak minta tolong, tapi satu pun tidak ada yang mendengarkan dia. Tarina rakin di patu jolo ni jamita, nanong tabigi. Bohado pakilalata, dang ditangihon anggo-anggota. Manang bohado pakilalata, ngatu nadinggan na lautu yanakod doi alay yanakon dang manangihon. Aha, nagabe, si podaon tu ibana. Pasti kita akan merasa kecil hati, dan mungkin kita salah arah. Tapi Daud tidak seperti itu. Alay dohonot tama. Ditikina naing dibunuh si Saul Raja David. Allah memang adong do puji-pujian na satu si Raja David. Sian aka rakyat na niuluhon na ditiki. Kalau dalam bahasa Batak dikatakan meribu-ribu boy ditaluhon si Saul aka musuh
alai yang busi Daud marloksa-loksa wah moho matetena baik kok kamu maju sugari misalnya makatai maruas tuiba ditiki padita Rebeka di son begekido di sonena alai masuk main nang padita ririn aduh soko di mak hancur na inna kan delay inna hancur inna mana bahaya dia membandingkan tetapi bukan untuk membuat maju. Hati-hati. Ya kalaupun ada penilaian itu sah-sah saja, tapi unang mabahin sogoro hani halak. Itap ni penilaian mumai, penilaian tamai, tapi untuk membuat bagaimana supaya gereja kita ini maju. Bagaimana supaya semakin banyak orang yang datang ke gereja. Nungamar minggu tahena ilabung kiri kanan muna na di jonok jabu munai. Manang lalu isi, gimana lu nama naoni? Nalau tu surgo kenang marbocengan tuh di. Aleka didok dubuan sedanari, itu si dulu si ulah honota parbu ini tangiang. Tapi Daud menunjukkan puji-pujiannya sorak-sorainya. Mau lihat Tuhan, nunga di palua wow. Mau lihat Tuhan di tangio kodo suaraku. Alisada do amanginang. Nagabi syarat asa ditangion di bata anggu-anggu tak manang natangyang ta masyarat na tabuka mabibil ta manang HP suci Matius 21 ayat 22 tabuka masonari nang marsubu ate sonari do Matius 21 ayat 22 didok disi molodung Jepang rap mahita majaha ai jaloon muna do saluhut nasa na pinangido muna ditangiang muna anggo na porsea hamu porsea do pehita ditangiang tamanginang moloso porsea do pe ba pangido magomos asa disuaton manang disuruh de bata marhite tod di porbadiai mangingani rohata laho mangido di bagasan haporsiaon nasitong. Jadi ede puji-pujian noma tada nang dipalua di mata. Jadi apa respon kita ketika kita mendapatkan apa yang kita doakan? Jangan lupa diri seperti cicak tadi. Tapi dia mengucap syukur kepada Tuhan. Dan kita henakin edeni kor partukuan. Sai puji de pata na sai tok tong basa. Era lagu wajib ni ala kodo nate. Sampai apa lau dung 3 bulan lau di son alay nang pesongoni nang pelagu wajib olo do sepele halak gawe nang sitong dedehon on songon naman tak runakin apalagi pangiol ni dirheni kanino sai puji de bata boy do rapi tamang edon na sai tok tong basa na sanga marmuliai nggak itap nih be lau mandok puji madebata nasai toktong basa nasangap namar muliai. Jangan sampai hilang rasa syukurmu ketika belum mendapatkan doa yang engkau panjatkan 1 minggu, 1 tahun, 2 tahun. Teruslah berdoa dengan penuh fokus dan kesungguhan serta iman yang benar. Amin martangnya kita. Jahoba de bata amanamina marhabangsa di Banua Gijang mau liate Tuhan disalut dengan dibasam ditangi hokodo Tuhan suara angguk-angguk nami ditiki masa hagogotan dihami nang parukilon jalaho Tuhan na paluho kami sian jorgong ni hamatean nang sian akahasusaan na masa di tonga-tonga ni hami ganop ali di bata amanami ditikyon, dinarap kami mga lupit tangan, mangido kami dohot gomos Tuhan. Pasu-pasu maruas ni huriam, narap hudul jongjong na marpungu di bagas corom. Dohot nama dohoti parminggon sian bagas nasida. Asa taruli kami Tuhan marhiti hatam na badiyay. Asa taruli kami Tuhan diaka pasu-pasu na maragam na pinasahatmu di kami. Ditiki na mangulah kami di bagasan nonomari. Los makamula teoni di arina pinar badia amni
Ali Tuhan udut malas ni rohanami. Pasu-pasu keluarga nami, lehon rohadami, lehon hagogoon songon bukal nami, mangula akka ulaon nami be. Songon natoras, lehon matuhan habisuhon mangajari akka nauli na dinggan, mardongan hatam na badia itu akayanak ko nasida. Nang akayanak ko pe Tuhan, tangi nasida, di suara poda, na pinasahat ni natoras na. Ali Tuhan debata aman nami. Di deba nanong madohoti ujian akayanak ko ni, na madohoti UTBK, na madohoti akates na laho karijo. Saluhut Tuhan, sian tangiang nami, uduk serep rohanami, mangido kami dohot gomos Tuhan. Paluasami, madai, pasu-pasu natamatu akayanak ko ni, na mangalului parkarijuan, dohot nanang ujian memasuki perguruan tinggi negeri. Manang tu dia pelakan nasida Tuhan, sayang dia di patangoko tua kanadingkan. Ale Tuhan hutangnya ko kami ma keluarga halumban gaul borusi regar, nama dohoti aka pakobasion di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Pasu-pasu keluarga Tuhan jala paingot laho mangihuton aka pakobasioni. Ali Tuhan songonima naneng masa mutasi padita HKBP Resort Cibubur. Posrohanami Tuhan mamukana dititikkon sahatuna diujakon nang boy upabor hatami amang padita mardalam may dohot dinggan manang didia pe manami manang naposom makobasi toktong homat jagay jala mga lehon las ni roha. Ali di bata amanami na ining masama di tonga-tonga ni huriam parheheon ni remaja na posobulong nga KBP. Tuhan mamuka tanggal 27 Mei 2020 na yung dipuka nasida maparheoni las udut maaka perlombaan ng kegiatan nasida. Ho Tuhan na mga ramuti ganup panitia ng seksi na posobulong dohot koinonia. Asa tu remar dalan saluhut na Tuhan lam ringgas nasida jala sitiruon diakan dongan nana asing nang humaliang na nang songoni Tuhan diaka program senam jantung sehat seksi ama songoni nang seksi sosial nana yang mad patupahon pakkobasion madulu ruas ni namar sahit sude Tuhan nanang buy mangulaw nakka ulon pakkobasioni panayang malakanami asareta kami maddohoti las rohanami Tuhan di minggu sadarion nunga uja be punguan kor ama Immanuel di huriam malo martaba punguan kor di huriamot Tuhan paingot kami marhite ede puji-pujian ni do kami lau makataon hatam nabadiai pahibul rohanang pikiran nami Tuhan laho makobasi di tonga-tonga ni huriam marhite paredioni nang aka pengurus nang tarpilih pe lehonom ma hasadon ni rohan ng habisuhon la manguluhon na niuluhon na. Ali di bataman namni akadongan namin na di bagasan parsahiton utangi ko kami masay lehom mahis haisaron di pamatang ni nasida ima Chris Agultom amang situa ahasi sitio inang hutagaw boru tabunan Isela Ferani boru simanulang inang situa te boru panjaitan inang nenggolan boru siobing maradu sude Tuhan nasuguari kami aka keluarga nami nang ruas ni huriam nanong sahit nang liling marsahit toktong ho Tuhan nama jama pamatang nasida jala paingok nasida Tuhan manangya kod diri nasida asalas rohan nasida pay may mahon di bagasan habing ito nama malumi ali Tuhan las rohan nami dilehok ko gajang ni umur tu akka na marulang tahun hatutubu dilehok ko gajang ni umur tu akka keluarga na marulang tahun pardongan saripeon uduk malas ni roha nasida Tuhan dina dileo ko gajang ni umur dohot holong ni roha ale di batama nami om matangyang nami nahu pasat kami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami martanya kami tuho amin. Mari dehita huta pasa mapelean tujulo.
Terbiki maangguk na jauh-jauh tunggu sundang me tahu rupi maakan halilui tunggu sundang me tunggu berita dauli mendungui namu rumpi
Asalamu tanda kami kudang di silehon lehomi tu kami. Asalam girgir kami manduk mau lihat itu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Amen.